Thari kaham jotono no lamsago hani YouTube channel lo kebes rungna naimani logio kisa fruits berui rishina hanai inki angor tam rekhamala apple dragon fruit carrot capsicum tai kebes without salt ang jabo kaham ke boil khlainai obono hangke hang bini soup bonangnai tai mai jafro kebes rokcha khata ayam te hang sinai ta haifana ang vegetable boil roksa jage balongna ni balok suka oily food mangsus bishi sa jage tongshuo tai fast food to chaun chao salni no 3-4 bar chawi khiwiom saka chao belai oily food chamani rok ba haimia sak rok bo soma haingo tai dark circle rok bo klai thang mogol tala kosom kosom ke vegetable rok no rugai cha khang ke health bagai kahamani saimani tongphano se sa jage tabuk bazar go kebes rok amsak available khemaya an season bataisa winter season phage hangke gabang ma manana heda haifano chini nogo kebes rok hangke masing joro belai kheno rugai cha jagon khetai mungsa ang drumstick leaves no ang belai kheno boil hangke markna thokjak sugu Thautam dia gulon rok bai hen hayang taisa krengna ni phaipi kan rok amsaka no hamjak hongke ba norok ni hamjang mani logio thiasak no tongnai ta bok hingke ang wati seksek banta kholina kha bunga ama wan dalmuya on ro khlaimani ge thandawi thanga wati bo phai tongo hingke ba maibo okhuisugui tongkha hingke muthungui sa suwana hunai tuiki sarui omuya ondro no kutugroi ang tabuk banta blai khiklai rekha bantani jagao khundrupui hingke to tai bosu thokamo ana ama khundrupui rok banta rok hamjagi hangke ba je mamui songnai bini thokjakti kheno machanai blena papor no hingke to ang mai bai chakhe belai no thokjago aboni bagai papor kisa sheri tongmani jesuk mui thogya pano papor bai mai sapi kicha khangka amsaka mai lai jago amsaka thokjago hangke ba muya no hangke ang awandro mosdeng tai muya kran mosdeng hingke to belai no thokjago chakhi rok hingka amsak thokjagya tabuk ani papor seri pai khe aro chintu kanching bosanai borok papor hingka markhan thokjak sugo yang maibo khurina kha tabuk an mai khlaio mui bogoi tongo markhan bahai motom phaisukha maibo belai khano okhuijak hingka ba tabuk ang maisisawai nasinai Dego tui som mosaroi buti kutugui tonga hangga ba pachor kli khiklai rekha ama degbo buku kagai thangpano khikrok leka hamhangke ba boni bagai mamusungi chaman ko hingke yango mosdeng mungsa khanya po berma moso sogina kha tabuk somroi dengna simi baki hasing sarigo ang papor sheri maichamani papor sapai thango ka serjak hangga ba jingsimi bachaya aming rok chawo sirok chaw borok sete bahari thokjago hingke tabuk maichanani sikang papor mungsa sheri nyaman hanai sena nai tongmani tam mui tong norno funugui rekha do haipana ang pachor kleino hangke o apeng jak rogo kaini kai thamra jak hangke se thokjago do haino bono simi berma buti hingke ang amsak thokjaya ta o pachor kleino babu miya kholmani jisini pukhri ni no agi fruang thorai hamos deng rok markhan thokjago do ang corona manjak fruni simi bukung rok bahai mali angka ba thokjali angai thangata katak papor serbai ke majai thusinai tabuk hingke ang kheto kinaro tai pukhri paro phaimani babu abo soikari tongo tai chintu khori tu songbo bini logio phaijak achanani bagai chini nok bisingo network rok bo maya hingke baboni yang pukhri paro phaitei video bo upload khlaitei abo busung mangkha naitei hini phaimani ta hingke norok nugui mangkha na chini nok ne actor actress achanani bagai baboni ukologo achuklaijak abo soikarna hangka borok saimamani bo sainama nokheno ekdom lamao thangai sakang bachawai tongoi sinai phainani haita pukhri wa achanani bo soirok namanu gya se akar nani bagai chung ruti rok sapi gedi ba chung to ruti bai maksa akar hungke ba ruti rok sapi ngano kheno azam rok namano khangke no borok saimani thango e akar na ke chini malik khne hingke no se ready ngai basa tongsinai bunjai sakang lamao phainani bagai hingke tubui ma phayo hingke piang phaitei buini kheto mai borja rok haino washiusiko dula thungudo hingke bui bai bo bui ro ja hingka bon jolita phaini ka phaidi kajang gana wasaki tongdi tangai buini kheto mai borja rok ba haino rokolai bujagi rok tong phai bai hnai khori tule bersik bele khana rong bujangno nakhangka o chintu hangka bujangna nakhangke rokoi sirnai bedapsa hangka bo bujagi bukhabuko sokogoi pek ruwei bathar khijagan le abana ama hangka bono tabuk anandapuri sisi no chintu no tangai hinmale esi sui tutui se doctor to langjago amsaka maya khaijago bajani phake bo kutichar jago asaka maya khaijago hangka ba abon bagai bono phari rekha khaisia mongol anandapuri sui hinai haifana norok to saimana ang chintu no busuk se hamjak khaya dani every video botongo bo achemani 1 month kai sineno babu bono tubui phage hangka bang belai kosto ko bon ma pujikha hingke bo bani ko khnaw hingka baban bagai ang bo khamani thangkata ang pukhri parni nogo phaimasa ani logi thare pheke chintu ka tangai jani bolong bisingo habu haifana chini chintu kure dia bo markhan khasi jak babu bono belai ki hamjago babu chini kwai bagan rok andro subling rok hokang ke logi babu hakhur ka hangka bo bose yak bai hakhuru jese wati seksek babu bolongo samung tangai tongphano bobo wati manjagai babu phaisa phaya nufa nungdi phayam sukamar hingke ko bo bujimani mar phaidi hingke phayo
thani thani ge thango ke kisa ko tukja khano mogoi pura biangjani no kona kona hojagai tongi sine amsike borok haibo hingke baksa baksa borok siro hamje tongo do je siro hamje gano kokno khunjopan habja galak joli jagis tongo nam tiro honi khana kangke agi o bolongo mikhum athukri rok mikhum haplo rok markhan mano do sasa baya ta tabung kamas malia mikhum athukri rok masaya tabung niya 6-7 bosor hayingai tongkha tobo mikhum haplokle dugmali bazaro go sijono hangka manthogong ke dam phano paitubui sakha koi 1 mas ni sakang chintu jefru 1 year rongo afruke bini birthday khlainai jeng tabok hingke bini 7 month plus olwi tongo abone jengnai singlajak bini dati dati ke birthday khlainani bagai kanjingni hingke takle birthday lai thangka rangkri khlai maliata angani laibo je ang torei khasiui amsuk ingmani ang chintuno no markhano hamjago oino sirongno hingke hamjakpano chintuno hamjak masak asak hamjayata chintu hingke kanjingno thngnani location do delhi no sarik sairo hangke kanjingke thngna nayata bura kotoma ba botai bura tete chiraro bai thungui tongshu hajata se sei hingke ba haino boka kharo yang hangke shini rok pura haino warai narago pador masni pura horo thugrai krei o khori tuno sidano biangjan sila nanyani phayo o khori tu hingke khori ni bagai amte rok lup kre khori tu ni bini joma rok hingke pura wani wai tham bsabawi tongba khedu boke amsuk buri jingui tongphano khori ni bagai bsabawi mai ni bagai kuno nyata binam je hawar khanyaro kuno feelings krei kai samuel chini no फाइमास ताबुक सारेगो आमसगे चिन्तु बाइ खरि तु संका अनगो सबन सबै मा तन्जु नाला तब चिन्तु पुरा ककैनो वानान बागै पुरा हाबना नाय दंगो यांखे किरिजागे हेन वाजिरि सु तंजु ताबुक के ककै आमा बाइ कक सावै दंगा आमा साइ दंता सिंगरा दंगो तलाङै थानि हेनै बबो ताबुक क्लास 6 काखाबला गे दिल्ली नो स्कुल थांगो ताबो वासिपान बात खलाया अंग परब मानो मारखनो बो स्मार्ट आबन बागै परिमान बागै बबो रामै दंखाता लाइसुमानि बागै बो जराइफानो कक बुकरंसि कक थाइसा साखनो गोबां मा बुजियै पायोता गाबन आं बनो मारखनो जाजागो नरक नुखनानि ब्लग रगो मारखनो kokrung tai norok bono haba hamjago hingke ang bono jukar boy rok khono hingke jukar boy hingke norok bono sinu hingke tabuk jeng pani puri kisa chalai tongmani bini yak hami hangka bang bon tugi jar khata tam huncha komen khayo tam hna bayas ta huncha es an bu sija tam es de bor manda he tam na samel de ta do hangka komen khake tang tam hne se hai khnar de spelling khaje by by star star dino guta man tamu tang khai cho tang kai media ro khai ga ka ba thang chira ko tare phaja asrai phas phalia pan throm si phate yong ko pas ma sa washa khai dro sui ki duang warung ne thang chira ko bura haya mo kam sli bangar mang ti phala jong khasu phan sumya mayo khui donga nei tabu kisa jalmuri chana nei nai tongmani bahai chawi naigrana chawi nai khedo khopsam samsaka thoya tamjana horwan thok ksam bahai asta thoya omo hingke chini tini horni moi jinga alu tomato a thogroi songjak tai mungsa naile nyai oro hingke amos deng tai abaja gan bagai omo hingke fungni dal markan thoksuka pra phanjlogoi stongshu sidano mar Thank you guys video pai thago ang norok no belaki hamba shana mo chungo tangi himalayan rok amsa kana hamjungani bagai norok ani etike subscribe tlangnani digi thangai tongo hingke tabuk prejonani subscribe tongo 79521 agi jefrowani 20k subscriber celebration video khlaibro bonong no ang sajak tonga ang wancho pan maya ani youtube channel rogo 1k subscribe rok phan ngana nei ngen rok tabuk anu asago tu bui pheke kha khalai rok anu tebo 1 lakh subscribe ka thini bologi nai tai buskango taibo nrok anu kujuguti snai hni ang wanchugo ang tini jengi mamani nrok ni hamjungo mai kang mungsa buya aboni bagai nrok nang hambai hni kulpaya hambai shawi aboni slai bara tai tam no sanai ani bukugo kuno kokore ang amse kok borong ya haipana ang nrok no klai kok bai hni sasiwana hambai maro haipana nrok gisa bujuin hadi ang belai khno chajugo belai hamjago tangi himale ang sajung kujugo kana mo chungui tongi ba ang kawi maya norok ni hamjakma anu tisaya hangke ang kawi maya norok anu tinin bisingo bo tola khiklai mano khana ni bisingo bo tabuk ni bisingo bo kujugo tisana ka ba tisawi ri mano nanga nong ni hamjakman ang tam hni sanai ba guys abana ang sawi sabaya sui subai norok askana hamjak grma roi tongmani bagai hingke video panyan digi thangka bandrok no belai hambai pai thakjura tinin ani video no bo nai tongmani bagai hingke ang khaklai norok anu khana rogono etike subscribe kari rwana hinai hingke ang busuk tongthongna hai da hingke 1 lakh budo tini kawi thangna hina ang 1 sugon rok ni o hamjungma kuplung kotor nong ni hamjungma morok no manai na ke belai hambai hingke amti khenon rok anu logirui hamjungma rui tongdi hingke tai kaisa khana ani video ketal phai tongpiwa gendrok naini ni tiar nong hni ang khaklayo
kia am suk no jotona na har ka ha